My dear students, welcome to my channel. Angang sa nahal mapan suba para setup sizinabagi mawong takpa hogre ko angang sa. Setup sizinabagi mawong dan nahal koige setup maya ahum atap hapawahi inap yawba or inap tapawahi amadi koige unap yawba or unap tapawahi ko hariba ahum jigi matangda mamangi class da nainaba takpa loigre sarna ngasi khoigi CNL jigi mangani suba numit ki class waina amuk lauthara kadawri basna karamba saita mayek no haiba matam saita khoigi mapung mayekta yanap sizinabagi mawong hariba paraje amula kadoiba Gandare ko ngangsa adum munna yango loina na munna taro ngasi mangani sanba CNL jigi class oina tawgadoriba takadoriba paraje mapung mayakta yanap sizinabagi mawong haiba parajni ko ngasi lakadoije khoige lakta munna yango angangsa madudi khoige yang hariba mapung mayakse yang hariba mapung mayaksidayda khoigi yanap hariba saita mayakse hapsin ba natragana tapsilaga de yang yanap ye haidana parakare aba magi khonthokse aduga khoigi somda mu yang yanap ye aje yabo haidana mu kari lake haiba matamjeita yang yanap ye room rai una milon som room ye room haidana lakadeba adagi mathangda sil hariba mapung mayakse masdaida yanap hariba saita mayakse hapsin ba matamda tapsin ba matamda sil yanap se hariba mayakse amula kanayaba aduga ko hariba sil yanap se aje yaba wahidana muksonda sil yanap ngolon sum se yang haidana amula ani aduga mathangda til hariba mapung mayakse masdaida yanap hariba saita mayakse hapsin ba or natragana tapsil ba matamda til yanap te haidana lakanayaba ko aduga sonda til yanap te hariba mayakse yawba may wahidana til yanap ngawlon sum teng haiba khonto amalaire ko wana tilon sum ko haiba khonto amaga laire til yanap ngawlon sum teng haiba khonthok simane ko wana tilon sum ko haiba khonthok simaga ani ja punsilakanda aikhoina yan sang habagi teng ko haiba wahija amula kadawriba gandare ko manja aduduna shijigi waina haibadi yanap yawba ko yanap yawba wahije yanap yawba wahai ani natragana ahum yu natragana yanap yawba wahai khara wahai ko matam seida sidaida masagi yang yanap ye room rai una milon sum room ye room haiba malaire sil yanap ngawlon sum seng haiba malaire til yanap ngawlon sum teng kwat ko wana tilon sum kwat teng kwat haiba malaire aduna hariba ahum je adum iraga chu yare natragana magi artha thokpa ko artha thokpa mayak artha thokpa ko magi atopa mayak adum ijaraga sum ka shukai dreba gyantare ko mangja yanap yawa mayak sigi waina ahum je laire lariki matung ina mathangda bulaje khoige mathangda amulai khoige mapung mayakta sainap sizinabagi mawong haidana amulai haibadi hanta amulai jina khoigi sainap hariba mayakse sainap hariba mayakse haibadi sainap hariba saitap mayakse khoigi mapung mayak singstaida hapsin ba tapsin ba matamda karamba khonthok lake amadi hayang paikhadana amu sainap hariba saitap mayakse yawba wahai khara yu hairapa matamda amu makhada piriba haujik haibadi sarna talakadoriba wahai jingje amu irakadoba gyantare ko ngangsa sainap hariba saitap mayakse yawba wahai khara yu hairagana masi singse amu irakadoba
adudi parage amanja muna yango lai hariba mapung mayak sidaida sainap hariba saita mayak se hapsilagadi tapsilagadi lai sainap lay haidana lakane aba aduga lai sainap lay sidum swanda su lay jare ko lai sainap lay khoigi english ta haragana flower haibado ma dum ijaba yare ko magide aduga mathangda kok hariba mapung mayak sidaida sainap hariba saita mayak se hapsinba tinsinba matam sidaida kok sainap kai hariba wahai se lakane aba kok sainap kai sidum masagi kok sainap kai dum lay jare ko magi sidum sina traga sidum atopa wahai dum iraga su ko shokai de ko ngang sigi de dum sana sidum hanjala jan dum hairaga laire ko shokai de ko sigi de dum madangda huk hariba saita huk hariba mapung mayak saida sainap hariba map saita mayak se hapsilakpa tapsilakpa matamda dum masagi huk sainap hai hariba khonthok se iraga su yare natragana hai kru hariba wahai se masidam iraga su yare ba huk sainap hai haiba wahai ma laire saida kru ko rai apun unap haiba khonthok amaga laire haibadi hai hariba khonthok simaga kru hariba khonthok simaga ani japun silakanda hai kru hariba phise wahai ja mula eba yan tare ko ngang ja sigi jo khoigi sainap hariba saita me se yauba wahai yu haraga di dum sira doiba yare ko ngang ja adagi mathangda karilage haiba tamjaida wanap hariba mu saita mayak se amula ko aduna sineta ju yaure mapung mayakta wanap sijina bagi mawong hadana laikta magi heading da pire aduga sijo mu hairage ko sam hariba mapung mayak sidaida wanap hariba saita mayak se hapsan mataragadi sam wanap so hariba khonthok se lakane abado kadare ko hayang adum wanap yawa wahai yu haiba matam saita dum sam wanap so hariba khonthok se iraga ju yare natragana so adugi part ama waina saw wanap so jai jil sainap jai so jai haidana magi ki so jai je si khakama dum iraga sidam yare aba yare ko matang saita lai hariba ku mai saita wanap hariba saita mayak se hapsinba tapsinba matamda lai wanap lo hadana lakane ba khonthok se aduna swanda wanap yawa khonthokta lai wanap lo la jare ko sidaida ngawlon sum hapsilakanda long khogi long hadana khogi nga phana na bagi khulai amasu lai ko khogi masim tumba asang posa ama adu adum iraga ju lai wana ngawlon sum long hadana iraga ju yare na tagana sidaida lai ta piri ba un palon sum u hariba khonthok se haibadi long hariba khonthok sidaida un palon sum up se hapsilakanda long up hadana iraga ju yare ko sigi wana yawa mayak sidaida mathangda mu khaw hariba mapung mayak sidaida wanap hariba saita mayak se hapsinba tinsinba matam saida khaw wanap kho haidana lakane aba khaw wanap kho sidaida swanda wanap yaba wahai yu hariba matam saida khaw wanap ngawlan sum khong khogi miyoi bagi haksang da paliba body part amani ko khong harise natra sigi khaw wanap ngawlan sum khong laire khong je khaktama iraga ju yare natra gana hausigi up ki dumaina un palon sum up se hapsilakanda khong up haidana iraga ju yare abadum yantare ko nga sedum adum hanjala jana dum hailare sidai daida wanap yawa mayak ko wahai khara yu natragana ma tugi na pulap sabsana ko identify toraga ani yu ahum yu manga yu haira pamadana dum gandarani ko sidai lari sidai dum sho haiba masulai jarani shojai haiba masulai jarani long u khong u haidana lere ko sidagi dum noina arai lai ga doba bananju lalu doba lai ga doba yango adu ko dum noina inba mawong da dum iro dum ka shukai te ko anganja khonthok sigi pa ba tambagini hauju na pa ba ja hai ho adu ga hayang pai kha da phajab jana iro high score ko phamba ngamna ba gi damakta masiga loina na amu yango khoigi mathangdana karamba saita mayo lake haiba matam jaida sauna hariba saita mayak se amula ko sauna hariba saita mayak se masi ju staida magi heading da pire
ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯁꯧꯅꯞ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯄꯤꯔꯦꯀꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯗꯩꯗꯅ ꯁꯧꯅꯞ ꯌꯥꯎꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯏꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤꯀꯣ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯌꯦꯛꯀꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯌꯦꯛꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯁꯧꯅꯞ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯩꯇꯞ ꯃꯌꯦꯛꯁꯦ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯇꯞꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯣꯛ ꯁꯧꯅꯞ ꯀꯧ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯦꯕ ꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯒ ꯀꯧꯅꯕꯗꯣ ꯀꯣꯛ ꯁꯧꯅꯞ ꯀꯧ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯟꯗ ꯁꯧꯅꯞ ꯌꯥꯎꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯀꯣꯛ ꯁꯧꯅꯞ ꯀꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯦꯡ ꯖꯤꯜ ꯌꯥꯅꯞ ꯉꯧ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯖꯦꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯁꯤꯃꯒ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯁꯧꯅꯞ ꯀꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯁꯤꯃꯒ ꯖꯤꯜ ꯌꯥꯅꯞ ꯉꯧ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯖꯦꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯁꯤꯃꯒ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯀꯧꯖꯦꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯁꯦꯛꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ ꯀꯣ ꯀꯧꯖꯦꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯤꯜꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯊꯪꯗ ꯊꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯃꯒ ꯁꯧꯅꯞ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯩꯇꯞ ꯃꯌꯦꯛꯁꯦ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕ ꯑꯣꯔ ꯇꯤꯟꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯔ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯩꯗ ꯊꯧ ꯁꯧꯅꯞ ꯊꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗꯅ ꯁꯣꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯑꯥꯔꯊ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯅ ꯊꯧ ꯁꯧꯅꯞ ꯊꯧ ꯔꯤ ꯔꯥꯏ ꯏꯅꯞ ꯔꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ ꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃꯅꯦ ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯁꯤꯃꯒ ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯁꯤꯃꯒ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ ꯃꯊꯪꯗ ꯍꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯌꯦꯛꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯁꯧꯅꯞ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯩꯇꯞ ꯃꯌꯦꯛꯁꯦ ꯀꯣ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕ ꯑꯣꯔ ꯇꯞꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯨꯛ ꯁꯧꯅꯞ ꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯁꯦ ꯂꯥꯛꯀꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯍꯨꯛ ꯁꯧꯅꯞ ꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯣꯡ ꯗꯤꯜ ꯋꯥꯅꯞ ꯉꯧ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯗꯣꯡ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯍꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯁꯤꯃꯅꯦ ꯗꯣꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯁꯤꯃꯅꯦ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯗꯣꯃꯦꯁꯇꯤꯛ ꯑꯦꯅꯤꯃꯦꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯣꯛꯄ ꯁꯥ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎꯀꯣ ꯃꯨꯟꯅꯁꯨ ꯇꯥꯔꯣ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯒ ꯔꯤꯂꯦꯇꯦꯠ ꯀꯣ ꯇꯣꯄꯤꯛꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯅꯤ ꯇꯤꯜ ꯀꯥꯡ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯏꯌꯨ ꯑꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯣꯛꯄ ꯁꯥ ꯂꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯥ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤ ꯄꯥꯔꯥꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯏꯉꯩ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯩꯗ ꯈꯪꯍꯧꯔꯣ ꯆꯤꯟꯐꯥ ꯍꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯔꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯩꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯥꯔꯅ ꯏꯁꯇꯗꯤ ꯃꯦꯇꯔꯤꯌꯦꯜ ꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅꯀꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯥ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯥ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯊꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏ ꯌꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯛꯏꯉꯩ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯔꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯩꯍꯧꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯊꯪꯗ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯩꯇꯞ ꯃꯌꯦꯛ ꯀꯌా ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯣ ꯆꯩꯇꯞ ꯃꯌꯦꯛ 9 ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯆꯩꯇꯞ ꯃꯌꯦꯛ 9ꯗꯨꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯌꯦꯛꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣ ꯆꯩꯇꯞ ꯃꯌꯦꯛꯁꯦ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯅꯨꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣ ꯍꯦꯗꯂꯥꯏꯟꯗ ꯄꯤꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤꯀꯣ ꯍꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯌꯦꯛꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯅꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣ ꯆꯩꯇꯞ ꯃꯌꯦꯛꯁꯦ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯍꯨ ꯅꯨꯡ ꯍꯪ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯦꯕ ꯀꯣ ꯍꯨ ꯅꯨꯡ ꯍꯪ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯩ ꯁꯣꯟꯗꯩꯗ ꯀꯣ ꯅꯨꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯅ ꯍꯨ ꯅꯨꯡ ꯍꯪ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯣ ꯑꯥꯇꯞ ꯒꯥ ꯍꯪꯒꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯠꯂꯣꯟ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯒꯥꯝ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯕ ꯍꯨ ꯅꯨꯡ ꯍꯪ ꯒꯣ ꯑꯥꯇꯞ ꯒꯥ ꯍꯪꯒꯥ ꯃꯤꯠꯂꯣꯟ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯒꯥꯝ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯀꯣ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯁꯦ ꯍꯨ ꯅꯨꯡ ꯍꯪ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯒꯣ ꯑꯥꯇꯞ ꯃꯤꯠꯂꯣꯟ ꯁꯨꯝ ꯒꯥꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯨꯛ ꯅꯨꯡ ꯍꯪ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯁꯤꯃꯒ ꯒꯣ ꯑꯥꯇꯞ ꯃꯤꯠꯂꯣꯟ ꯁꯨꯝ ꯒꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯁꯤꯃꯒ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯌꯦꯡꯉꯣ
lai hariba mapung mayak simaga nung hariba saitap mayak siga punsinnaba tinsinnaba matamda lai nung lang haidana lakaneba Kedareko adum lang itu masagi sonda lai nung lang lejareko lang koina shenari inari ba pijingje langja amamamdagi ko istauraga phosilaga taisalaga semaina bana tra koina sheli ba phiro iliba ko phiro jingje loina ba gandai ko aduna masigi langsidagi ni ko koina semuk saraiba phiro khudima singje aduna lai hariba mapung mayak sidaida nung hariba saitap mayak se tinsinba hapsinba matamda lai nung lang haidana lakaneba kendare ko angja lai nung lang loina na amuksu mathangda laire khoigi mit hariba mapung mayak sidaida nung hariba saitap mayak se masi hapsinba tinsinba matam saida mit nung mang haidana lakaneba mang natra noi numidang tumba matamdaga mang dro mangang gani ko kogi ariba ko horar is ko kogi akiba horar story gumba adagi kogi akiba ko kogi butki kai film ga yankanda ga noi mangdaga akiba manga mangrane mangbani ko adagi mangdaga noi nok thorakpa mangdaga kappaga yawbani yawdrane ado koi numidang ahing tumba matamda ko mangba mangdo adudum irajare ko mitnung mangje iraka yare ko mitnung mang aduga loina shina tabda dum mangra na iraga yayeba mitnung mang haiba khonthok amba lejare adaida gra gaurai apul ata gra haiba khonthok semaga hapsalakanda mangjidaida gra hapsalakanda mangra haidana lakaneba ko khoina sana ba mangra ni ko khoigi carbohydrate marang kaina yamna yawba sinjak ni ko mangra je jantabra nganja amuka harake ko min nung mang hariba khonthok ama lejare sidaida go grai apun ata haidana gra haiba khonthok simaga hapsale aduga mang hariba khonthok simaga gra hariba khonthok simaga ani japunja lakanda mangra hariba mayakse wahije lakadoiba kendai ko mangra hariba wahije ko lani mangra hariba wahije koina carbohydrate haibadi sanangi saru yamna yawba ko vegetable mana masingamani aduna masa ba matamda haibadi mangra ja matamda khoge puk thangkalakani ko adum saksa draga judum ko carbohydrate dum marang kaina yawbuni adum mangra ja saragadi saksa draga dum yai ko ngang ja sukai de ko loina khoigi nung hariba saitap mayak se yawba wahi ama yu ani yu ahum yu natragana khara yu na hayang paikhada hangakpa matamda dum angangja khumba hirani ko jantabra masiga loina na khoigi saitap mayak natra saitap mayak nipan atap inap unap yanap sainap wanap saunap nung haidana koina saitap mayak nipal lai haidana mamangda tamgre hairiba saitap mayak nipal je sizinabagi mawong je ngasigi class da loisile yandai ko ngangja saitap mayak nipal je sizinabagi mawong je ngasigi class da loisile saitap mayak nipan haibadi atap yawragana wahai jingje karamaina parakpa inap yawragana karamaina parakpa unap yawragana karamaina parakpa karamba khonthokta lakpa yandap hariba saitap mayak se yawragana khonthokse karamaina lakpa kamaina parakpa aduga sainap hariba saitap mayak se hapagana yawragana karamba khonthokta karamba wahida lakpa wanap hariba saitap mayak se hapagana karamba khonthokta karamba mayakta lakpa aduga saunap hariba saitap mayak se hapagana karamba khonthokta karamba mayakta lakpa aduga nung hariba saitap mayak se hapagana karamba khonthokta karamba mayakta lakpa haibada singbaje ngasigi parasdaita takpa loisale loina na nakhoi loina na ba khangamagani hairamagani haidaju khale sana ado hana hairamdaga yawraga jo hairo ko angangja atap yawba wahai inap yawba wahai unap yawba wahai ko yanap yawba sainap yawba ko
adagi saulap yauba nung yauba wahai khara iyu ko hairakpa matamda amamam iyu ani ani iyu ahum iyu natragana separate waina nung yauba wahai khara iyu nung yauba wahai ahum iyu mari iyu hadana hangapa matamda loinaba khangani ko angangja okay ngasi gi matang ta loisalaji ko angangja thank you